Мон Хабарова Зоя, улӥсько Ош Сорма Юмъя гуртын, Кукмор районын. Мынам али возьматэме потэ, кызьы мон пыжисько арам быдтэт. Азьло дауръёсын бакча емышъёс вуэм бере, аранэз быдэстэм бере, пыжиллям арам быдтэт, со дырысен со нимез кылем. Тани мон дасяй татчы тарелкае кык стакан пизь, отчы понӥськом кык бадӟым пуньы кизер вӧй, одӥг курегпуз, жыны стакан йӧл, одӥг пичи пуньы сакыр и жыны пичи пуньы сылал. Ваньзэ умой гинэ сураськом. Вот, сейчас скоро луоз тесто. Собере ныркисько. Чурыт луыто сейчас. Вот. Тесто чурыт луэм бере, та тестоез мон обычно понӥсько тэркы улэ, чтоб со мед небӟоз. Шобыртӥсько тэркыен. Пока тесто тэркы улын улэ, мон дасясько начинказэ. Начинка, тани мон пӧзьтӥ уже баранги, барангилэсь лэсьтом немыры. Солы кулэ ог вить-куать баранги. Барангиез нилькисько. Отчы понӥсько пӧсь быректэм йӧл. И кык пуньы мында скал вӧй. Ваньзэ умой гинэ нилькисько. О, курегпуз ещё одӥгзэ. Ваньзэ нилькисько умой гинэ на. Вот, начинка луиз. Табере кутскисько тесто борды. Тестоез пичи-пичиен чепыльяса, сейчас бугырто куарнянь, лепёшка. Вот. Таӵе пичи гинэ лепёшка. Понӥськом паллян кие но, тестоез кутӥськом кык чиниен. Улӥсь чиниез вылэ ӝутӥськом. Озьы тӥни мынӥськом пепыръяса. Тӥни таӵе пепыртыса. Понӥсько листэ. Вань листэ заполнить карем бере, понӥськом кӧня ке духовкае 5-10 минутлы. Азьло милям анай таӵе лепёшкаез гур азьын, пока гур жуа, гур азьын возе вал. Собере басьтыса, начинказэ зэраса, гурез ворсам бере, гуре понэ вал. Тани асьмеос тоже тае поном 5-10 минутлы духовкае, собере начинказэ зэралом. Так, начинка зэрам бере, нош ик 20 минутлы поном на духовкае. Вот, начинкаез зэраськом но, можно ещё вылтӥз курегпузэн зэраны. потылӥз но. Поном духовкае 5-10 минутлы. Вот. Луиз. Табере понӥськом духовкае. 20 минутлы. Тани перепечмы, арам быдтэтмы уже вуиз. Ческыт мед кошкоз, ми палатӥ ветлыкуды, пырелэ, куноялом арам быдтэтэн.